Yma'r heddiw cyntaf o mis Medi 2024, dydd Sul, ac mae'r amser yn cynnar bore. Felly, y pwnc dwi'n eisiau I trafod fan yma yw yr chwarae solitaire arethio gyda'r enw o'r chwedl ci gorflewlog. Felly dwi wedi grybwll yn y fideoedd o'r blaen ynglyn â'r defnyddio yr chwedl solitaire arethio I ymyfaru I siarad ac drwy y rhain I gwellau neu I cynyddu ein medrusrwydd I mewn yn ein rhugylder I mewn yn yr iaith I siarad yn ysmwyth ac yn cyflymach. Felly nid ydy'r hwn rhywbeth sydd yn man ystyru ydyn yn diffygio yn y rhugylder I mewn yn y iaith, ond hyd yn oed pan ydyn yn siarad I mewn yn Saesneg, felly mae'n angen I ni yn weithiau I gwneud neu I ymyfaru neu I cymryd rhan yn yr gwrthodiadau sydd yn gallu gwellau ein safon o'r siarad I mewn yn yr iaith enghraifft pan ydyn ni'n eisiau I rhoi rhyw fath o'r cyflwyniad ar gyfer yn y gwaith ac ar gyfer rhyw fath o cyncarchiad ar gyfer yr cwsmeriaid. Felly mae ydyn yn gallu arferio hunain I efallai I siarad yn mwy gwych tuag at y cwsmeriaid I creu yr enghraifft yr awelgylch ac hefyd y temlad I denu neu I gwarhordd yr cwsmeriaid I darganfod ambell mwy ynglyn â'r cyncarchiad ar yn geisio I gwerthu iddynt. Felly mae'r un peth sydd yn cymwysio pan ydyn ni eisiau I siarad I mewn yn y iaith Cymraeg ydyn yn gallu gwellau ein safon o'r arethio I gwellau efallai yr ysmwythder o'n llais, o'n geriau ac o'n llyfariad I gwellau yr ysmwythder ac yn syml I gwellau yr ymprofiad o'r araith pan ydyn ni eisiau I rhoi rhyw fath o'r darlith neu araith I bobl eraill I'r gwrandawyr ydyn yn gallu gwellau eu profiadau nhw trwy'r gwellau y safon neu gwastadlun o'n medrusrwydd I mewn yn yr creiad o'r profiad hwn ar ei gyfer nhw. Felly ar gyfer yr amcan hwn neu diben hwn dyn wedi disgrifio yn y fideoedd o blaen yr chwedl solitaire arethio fel enghraifft y cyntaf oedd pan ydyn yn dewis yn habnam rhyw flwyddyn yn yr gorffennol ac wedyn I ateb 5 gofyn ynglyn â'r gwaith y pryd honno enghraifft sut ar ydych chi yn dod o hyd o'r gwaith yn y lle gyntaf beth oedd yn gyffrous ynglyn â'r gwaith beth oedd rhywbeth oedd yn doniol ynglyn â'r gwaith beth oedd rhywbeth oedd yn diflas ynglyn â'r gwaith beth oedd rhywbeth oedd yn trist ynglyn â'r gwaith neu siomedig ac hefyd neu beth oedd rhywbeth oedd yn hyfryd neu darlliadus neu hapus ynglyn â'r gwaith. Ac hefyd, os ydyn wedi gwybwll neu disgrifio o'r blaen ynglyn â'r chwedl solitaire arethio lle os ydyn yn disgynellio oddi wrth ar ei wen neu parasiwtio I lawr uwchben rhyw tref neu dinas ac wedyn pan ydyn yn disgyn tuag at dinas neu tref ydyn yn gallu disgrifio pob un manylion ynglyn â'r golygfedd sydd yn damnon ni pan ydyn yn disgynellio oddi wrth ar ei wen. Felly dyna'r oedd yr chwedl solitaire arethio. Ac wedyn yr chwedl solitaire arethio arall yw ydyn yn gallu dod I hyd o'r
5 gair yn habnam sydd yn dechrau gyda'r un llythren union yn y egwyddor ac wedyn i cynnwys yr un llythren hefyd union yn y gair ac rydyn yn gallu dod o hyd o'r gerau hyn yn habnam trwy efallai yn edrych ar yr munud ar ôl yr awr neu i'r awr nesaf ac wedyn oddi wrth hynny i dywys yr llythren oddi wrth yr egwyddor ac felly mae gyda ni 5 gair rydyn yn gallu efallai disgrifio nhw yn manwl enghraifft os mae gyda ni 5 gair sydd yn dechrau gyda'r llythren efallai llythren L ac yn cynnwys llythren M mae gyda ni enghraifft yr gerau llamu a clef ac hefyd llais ac hefyd llyfaru ac hefyd llythyr. Felly mae'n well i dewis y gerau sydd yn enwau yn ytrach nag berfau oherwydd pan rydyn yn dewis enwau rydyn yn gallu gysylltu synadau achlydig yn fwy hawdd nag oherwydd mae'r ystyr union yn yr enwau ychydig yn fwy eang nag union yn yr berfau sydd yn ychydig yn fwy cyfyngedig oherwydd mae'n ychydig yn fwy cymwys ac yn cymwysio i'r gwerthudiad hunain. Felly ar gyfer yr chwarae hwn dwi'n yn argymell i dewis yr enwau yn ytrach nag berfau ac wedyn enghraifft rydyn yn gallu areithio anglyn am llamu mae'n hwn yn gwerthudiad lle rydyn yn neidio i mewn yn arwyr ac mae'r hwn hefyd un o'r chwaraeon i mewn yn yr chwaraeon Olympaidd. Felly rydyn yn gallu mynd ymlaen fel hynny yn disgrifio yn manwl yr pwnc o'r gair. Felly dyma'r chwarae solitaire areithio arall. Felly chwedl arall yw rydyn yn gallu chwarae yr chwaraeon lle rydyn yn gallu cysylltu gair gyda'r gair enghraifft rydyn yn gallu dechrau gyda'r gair afal ac wedyn oddi wrth yr afal rydyn yn gallu cynnig yr gair arall sydd yn cysylltiedig gyda'r gair o blaen sef afal. Felly rydyn yn gallu dweud gair fel afal goeden neu afal wyth ac wedyn rydyn yn gallu parhau fel hyn ac wedyn i cynnig gair nesaf sydd yn cysylltiedig gyda'r gair o blaen. Felly rydyn yn gallu dweud ar gyfer afal coeden rydyn yn gallu dweud rhywbeth fel coedwig ac ar ôl coedwig rydyn yn gallu dweud rhywbeth fel teirlun. Felly teirlun ac wedyn bryniau mynydoedd adnoddau anianol afonydd aber môr cefnfor gwibllongau porthladdoedd cei traeth afordir ac yn y blaen. Hyd at rydyn yn cyrraedd anol at yr gair arfal. Felly ar gyfer yr enghraifft hwn ar ôl yr arfordir rydyn yn gallu dweud gair fel yr promenad ac ar ôl promenad rydyn yn gallu dweud rhywbeth fel gwesty ac ar ôl gwesty bwyty bwrdd cinio pwdin pai afal ac hefyd rydyn yn gallu amrywoli yr chwarae hwn trwy enghraifft pan rydyn yn dewis neu cynnig gair nesaf rydyn yn gallu creu rhyw fath o chwedl hefyd. Felly pan rydyn yn symud oddi wrth afal i afal goeden rydyn yn gallu disgrifio rhyw fath o'r digwyddiad o gwmpas rhyw fath o afal goeden. Enghraifft mae'r ferch yn ystedd i lawr dan cangen o'r afal goeden ac wedyn, roedd hyn yn clywed yr afal yn cwympo i lawr oddi wrth yr cangen i'r daear. Felly, rydyn yn gallu parhau i treulio amser yn defnyddio yr iaith trwy ymadrodd yr chwedl drwy chwarae yr chwaraeon hyn. Felly, yr chwarae solitaire areithio newydd dwi'n eisiau i gyflwyno union yn y pwnc hwn yw'r un gyda'r enw yr ci gorflewog. Felly, ar gyfer o'r hwn, yr amcan yw i treulio am leiaf amser pedantedig o siarad heb unrhyw patrisiad neu unrhyw saib
yn yr llyfariad. Felly, argraffiadau yn gallu dechrau enghraifft gyda'r un diwrnod o'r oedd ci gyda'r enw enghraifft o'r wolfa ac roedd ci hwn yn cerdded i lawr y stryd ar y palmant ac mae'r bryd neu'r rhywogaeth o'r ci hwn yn bugailiad Almaenig ac roedd hyn yn edrych yn gwmpas o rhywle i croesi y ffordd. Ac wedyn roedd hyn yn canfod dyn gyda'r ffôn cerdded yn ymgeisio i croesi yr hewl ac wedyn dywedodd y dyn gyda'r ffôn cerdded i'r ci. Helo, sut wyt ti? Ydych chi'n deall beth ydw i'n dweud? Ac wedyn mae'r ci wolfa yn ateb, ydw, dwi'n deall beth mae'r denoriol yn dweud pan maen nhw yn siarad gyda fi. Ac wedyn, oherwydd mae'r ci yn gallu deall ac wedi yn gallu ymateb i'r llyfariad o denoriol, nad oedd y ci gyda fe yr abledd i sonio ei hunain fel gyda llais o'r denoriol. Felly, pan roedd yr ci yn ymateb i'r gofyn oddi wrth dyn gyda'r ffôn cerdded, roedd y dyn dim ond yn clywed yr seniau o'r ci yn gyfarthu ac roedd y dyn hwn yn feddwl o roedd y ci yn gelineddus iddo fe gyda'r cyfarthiad mor uchel. Felly dwi'n gallu parhau fel hwn, dim ond i cynhyrchu neu greu i fyny yr holl chwedl ac wedyn i parhau i llyfaru yr amser neu yr hyd o'r amser penodedig heb unrhyw patrisiad ac unrhyw saib ac wedyn dwi'n gallu cyflawni yr amcan hwn ar ôl yr gorffen o'r hyd o amser penodedig ac oherwydd mae'r hwn yn chwedl ci gorflewog, does dim unrhyw angen i cwblhau yr chwedl hwn fel chwedl neu stori cyffredinol gyda'r rhyw fath o diweddglo hapus neu unrhyw beth fel hynny. Ydyn yn gallu dim ond gollwng yr chwedl i gyd ac yn ei adal fel y diwedd fel hynny. Oherwydd mae hwn dim ond yn chwedl gorflewog. Dyma'r anian neu natur o'r fath chwedl hwn. Felly dyma'r 5 fath o'r chwedl solitaire ar eithaf ydyn yn gallu chwarae ac yn defnyddio hyn i roi i ni mwynhad ac hefyd yr hwylusrydd union yn ymarferu yn siarad union yn yr iaith. Felly mae'r rhain bob un ohonynt yn cyfwerthuso pobl gwahanol. Efallai y fyddai pobl gwahanol yn canfod y chwedl hyn bob un ei ffafrynnau gwahanol ac hefyd ydyn yn gallu gymysgu yr chwedlau hyn hefyd enghraifft pan ydyn yn chwarae y chwaraeon o'r ci gorflewog ydyn yn gallu enghraifft cynnwys rhyw fath o'r erfyniadau union yna fe enghraifft ydyn yn gallu rhoi y 5 gar erfyniedig union yna fe felly mae angen rhaid i cwrbwll y 5 gar i gyd cyn diwedd y chwedl ydyn yn gallu rhoi rhyw fath o'r erfyniad fel hynny pan ydyn yn chwarae ac hefyd pan ydyn yn chwarae yr solitaire gyda'r 5 gar ydyn yn gallu rhoi rhyw fath o'r erfyniad mae angen i ni i enghraifft i creu rhyw fath o'r chwedl i union yna fe hefyd ac efo pob un gar. Felly ydyn yn gallu cymysgu pob un chwedl gyda'r elfennau oddi wrth yr eraill. Yma'r heddiw yr pedwerydd o fis Fedi 2024 ac mae'r amser o ddeutu 10 munud ar ôl 12 yn yr prynawn. Y pwnc fan yma yw chwaraeaid solitaire arreithiol dadleuo. Mae gyda'r chwaraeaid solitaire yma gyda'r enw dadleuo neu'r rydyn yn gallu ehangu yr enw yn ychydig ac efallai rhoi iddo fe enw arall sef mae'r rhywbeth yn well yn lliw rhywbeth nac yn lliw rhywbeth. Mae'r rhywbeth yn well yn lliw rhywbeth nac yn lliw rhywbeth. Wel, fel ydych chi'n gallu dychmygu, mae'r chwaraead fan yma'r rhyw fath o'r dadlau lle mae gyda ni dwy
blaid, un blaid sydd yn rhesymu neu dadleuo dros yr un rheswm neu'r rhesymeg, ac mae'r blaid arall yn dadleuo dros yr rhesymeg sydd yn gwrthwynebiedig. Felly, dwi'n meddwl y mae'r solitaire oreithio hwn yn hynod o hwylus i chwarae, ac oherwydd hyn, dwi'n meddwl mae'n ychydig yn fwy deniadol i chwarae ac yn ychydig yn fwy pleserus a hwylus i chwarae yn cymharol i'r chwaraeediau eraill gwrthbebych o blaen. Oherwydd gyda'r chwaraear hwn, mae gyda ni yr elfen neu'r agwedd sydd yn angerthol, yn gallu yn dadleuo yn angerthol dros yr un rhesymeg ac hefyd i'r rhesymeg arall. Felly mae'r chwaraead hwn yn mewngglymu neu mewnblethu yr elfen o'r temlad neu angerdd neu pasiwn, ac dwi'n meddwl mae'r elfen hon y beth sydd yn gwneud yr holl ymprofiad yn ychydig yn fwy hwylus oherwydd yn ymlethu yr elfen o'r angerdd neu pasiwn, ac unrhyw beth sydd yn passionate neu angerthol sydd yn hwylus i ymprofi yn ei dydy. Felly, sut i chwarae y chwaraeaid hwn? Wel, rydyn yn gallu ei chwarae fel yr cystadleuaeth rhwng dwy garfan, enghraifft gyda'r casgliad neu bagad o'r bobl ar un ochr, ac gyda'r carfan o'r bobl ar ochr arall, ac wedyn i dadleuo ar gyfer yr un rhesymeg ac yr ochr arall i dadleuo dros yr rhesymeg yn gwrthwynebiedig. Felly, ac mae'r carfan sydd yn gallu siarad yn well neu yn dibaid ac heb unrhyw patrisiad, yr un sydd yn ennill gystadleuaeth. Felly, rydyn yn gallu gwneud neu chwarae chwaraeaid fel hynny, neu os mae gyda ni dim ond yr un person yn unigol, felly rydyn yn gallu chwarae chwaraeaid hwn fel solitaire. Felly, beth rydyn yn eisiau i wneud fel y troed cyntaf yw i penderfynu yr sylwedd o'r dadleuad. Enghraifft, mae angen iddo fe i dilyn y patrwm. Mae'r rhywbeth yn well yn lliw rhywbeth nac yn lliw rhywbeth arall. Felly, yn gyntaf mae angen i ni i penderfynu beth ydy'r rhywbeth. Felly, rydyn yn gallu dewis unrhyw beth rydyn yn eisiau sydd yn gothrych. Efallai, rydyn yn gallu dewis car, neu siaced, neu het, neu'r awyren, neu'r lliain, ffenestr, neu'r beth bynnag rydyn eisiau. Ac wedyn, ar gyfer lliwiau, rydyn yn gallu dewis unrhyw lliw rydyn eisiau, enghraifft coch, neu las, neu werth, neu wyn, neu ddu, neu oren, neu frown, neu beth bynnag rydyn eisiau. Enghraifft, rydyn yn gallu dewis neu penderfynu y pwnc neu'r sylwedd o'r dadleuad i fod rhywbeth fel mae'r het yn well yn lliw gwerth nag yn lliw coch. Felly, rydyn yn gallu dechrau gyda'r ochr sydd yn dadleisio dros yr rhesymeg mae'r het yn well yn lliw gwerth. Felly, rydyn yn gallu dweud rhywbeth fel dwi'n yn temlo mae'r het yn well yn lliw werth, oherwydd mae'r lliw werth y lliw sydd yn cysylltiedig gyda'r natur neu'r anian. Felly, pan rydyn yn mynd cerddediad union yn bro, enghraifft union yn y coedwig, neu union yn y maes, neu union o'r llwybr, union yn y bro, ymysg neu amblith llwynau neu perthi, rydyn yn cyfwerthusio eu hunain gyda'r amgylchiad, ac mae'r hwn yn
roi i ni cyfle i guddio yn ychydig yn haws os enghraifft rydyn ni eisiau i ysgoi neu ochel i hunain i fod wedi ein sylwyd unrhyw yn y bro rydyn ni'n gallu cuddio hunain ac gyda'r het gwerth fan yma mae'r hwn yn gallu ein fiantu neu yn ein cuddio ymhlith lliwau gwerth eraill union yn yr natur enghraifft y llwynau neu y dail neu'r coedennau ac yn y blaen. Ac hefyd pan ydyn ni'n cerdded union yn y trefi neu y dinasoedd gyda'r het gwerth. Felly mae'r lliw hwn yn atgoffa bobl ynglyn â'r byd naturiol. Felly mae'r hwn yn ychydig yn fwy deniadol i edrych arno fe. Felly dyma'r enghraifft o bethau ydyn ni'n gallu prwybwch neu diwedd pan ydyn ni'n eisiau i dadleuo dros y rhesymig mae'r het yn well yn lliw gwerth. Felly pan ydyn ni'n wedi treulio amser neu cyfnod o amser yn dadleuo dros y rhesymig hwn, felly ydyn ni'n gallu rhoi y cyfle i'r ochr arall neu'r y plaid arall i dadleuo yn angerddol dros ei rhesymig ar yr ochr arall, sef mae'r het yn well yn lliw goch. Felly, ar gyfer y rhesymig hwn, ydyn ni'n gallu dweud rhywbeth fel mae'r het yn well yn lliw goch oherwydd pan ydyn ni'n gwisgo'r lliw goch ar ein pen, mae'n hwn yn fwy llachar nag unrhyw lliw arall yn enwedig y lliw gwerth oherwydd os ydyn ni eisiau enghraifft i gwerthu rhyw fath o gynhyrchiad i'r cyhoedd. Felly, ydyn ni'n gallu gwisgo het gyda lliw goch i tynnu sylw at ein hunain, ac felly pan mae bobl yn edrych arnom ni, ydyn ni'n gallu dweud rhywbeth sydd yn gallu gwerthu y gynhyrchiad hynny. Felly mae'r hynny yn fanteisio pan ydyn ni eisiau i tynnu sylw tuag atom ni. Het goch. Felly, ydyn ni'n gallu parhau yn y fodd hon ac wedyn yn dadleuo ar un ochr ac ar y ochr arall. Ac wedyn, os ydyn ni'n chwarae y chwaraeaid hwn fel solitaire, felly ydyn ni'n gallu amseru yr hyd o amser ydyn ni'n treulio i dadleuo ar bob un ochr, ac yr ochr gyda'r amser mwyaf yw yr un sydd yn ennill yr chwaraeaid. Felly, dwi'n meddwl, os ydyn yn rhoi ein hangerdd union pan ydyn yn dadleuo ar beth bynnag ochr, felly dwi'n meddwl bydde hynny yn gwneud yr chwarae yn fwy hwylus ac yn gallu rhoi i ni oriau o digrifwch ac adloniant. Mae heddiw y 19 o Fusfedi 2024. Mae'n hyn dydd Mercher o ddeutu 4:10 yn y bore. Y pwnc yw chwaraeaid solitaire areithio gyda'r enw dogfennaethau union yn yr amgueddfa. Felly, mae'r hwn chwaraead arall o solitaire areithio lle ydyn ni'n gallu arfer siarad fel yr unigolyn i ymarfer siarad y iaith ac i datblygu cof cyhyrau i cofio y symudiadau union yn y geni pan ydyn ni'n siarad yr iaith Gymraeg, ac wedyn os ydyn ni'n gwneud hynny yn chwarae y chwaraeadau hyn yn gallu datblygu yr cof union yn y cyhyrau, wedyn ydyn ni'n gallu yn fwy ac yn fwy siarad yn fwy rhugl drwy'r holl gwrthodiad o siarad yn dod yn fwy hunan-symudol. A drwy'r hunan-symudolrwydd o'r gwrthodiad ydyn yn gallu siarad yn cafimach ac yn dod yn fwy rhugl union yn yr iaith.
Felly, chwaraeaid arall yw yr hwn fan yma gyda'r enw'r dogfennaethau union yn yr amgueddfa. Felly, mae'r hwn yn perthnasu i'r pwnc o'r yn esonio o blaen ynglyn am y pwysgrwydd o fod yn llythrennol yn ein cyfathrebiad drwy'r cyfrwng o'r iaith. Os ydym yn gallu gweledyddio llythrennau o'r geriau yn ein dachmygydau ni, ydym yn gallu siarad yn fwy gywir ac yn fwy gwmws. Felly, dwi'n meddwl os ydym yn chwarae y chwaraeaid hwn, mae'n gallu cynorthwyo i dyblygu yr crefft i gweledolyddio y llythrennau union yn ein dachmygydau ac wedyn yn gallu cynorthwyo i dyblygu yr cywerdeb ac hefyd y cymwyster union yn ein siarad sydd yn hynod o gwerthwyol i wneud yr llyfariad yn fwy ac yn fwy rhugl ac yn fwy berffaith. Felly mae'r chwaraeaid hwn yn hynod o syml iawn. Mae'n angen i ni i dachmygu ydyn yn cerdded union yn yr amgueddfa yn edrych ar yr dogfennaethau hanesyddol. A peth mae'n angen i ni wneud yw i mynd at enghraifft un dogfennaeth ac wedyn i'w ddisgrifio fe ac wedyn i edrych yn fanwl ar geri ar y dogfennaethau ar y rhanbathau gwahanol union yn y dogfennaeth ac wedyn i darllen yn hygliadwy y geriau union yn y dogfennaeth hwn. Felly, ydym yn gallu treulio yr amser yn canolbwyntio ar un dogfennaeth, neu os ydym eisiau i treulio orau yn chwarae yr chwaraeaid hwn, enghraifft os ydym eisiau i efallai drwy'r holl dydd o amser i amser dychwelyd yn ôl i'r chwaraeaid hwn, enghraifft os mae gyda ni gwaith i wneud union yn y dwyddfa neu union yn y gwaith le, ydym yn gallu dychwelyd o amser pan ydym yn cael ein amser hamddenol trwy'r dydd yn y gwaith, ydym yn gallu dychmygu hunain yn cerdded union o dogfennaeth hanesyddol i dogfennaeth hanesyddol ac wedyn i disgrifio y dogfen yn manwl ac wedyn i darllen geriau ac hefyd y brawddegau ac wedyn i dychmygu y llythrennau yr holl amser union yn y dogfennaethau. Felly, dwi'n meddwl mae'r chwaraeaid hwn un sydd yn hamddenol iawn ac un sydd yn dyblygu dychmygiad lle ydym yn gallu defnyddio ein gweledoliadaeth i cynorthwyo gyda'r cyfathrebiad o'r iaith, o'r geriau ac hefyd i llyfaru y geriau yn manwl ac yn cywir ac yn cymwys. Mae'r heddiw yr 11 o Fusbedi 2024. Mae'n hi'n dydd Sadwrn. Mae'n hi'n oddeutu 29 munud ar ôl 9 o'r gloch. Union yn y bore. Y pwnc dwi'n eisiau i drafod fan yma yw chwaraeaid solitaire arall gyda'r enw'r astudio dogfen gyda'r mawrygu wydra. Felly, mae'r chwaraeaid solitaire araethau hwn yn hynod o debygol i'r chwaraeaid solitaire ydyn yn sonio yn cynerach ynglyn lle ydyn yn mynd union i'r amgueddfa ac wedyn i edrych ar y dogfennaethau union yn y amgueddfa ac wedyn mae'r amcan o'r chwaraeaid hwn yw i siarad yn ddibaid heb patresiad o gwbl cyn hieriad a phosib trwy'r dychmygu y dogfennaethau hyn union yn ein gweledoliadaethau ac wedyn i dychmygu straeon tu ôl i'r dogfennaethau enghraifft os mae yn llythyr wedyn i disgrifio sefyllfa tu ôl i'r llythyr, tu ôl i'r cymeradau union yn y llythyr hwn ac wedyn hefyd i darllen oddi wrth ein dychmygiad brawddegau y geri ac hefyd i ymganu llythrennau union yn y geri oddi wrth llythrau hyn union yn y dogfennaethau hyn. Felly rydyn yn gallu cerdded i lawr union yn y tramwyddfa yn yr amgueddfa ac wedyn i astudio dogfennaeth oddi wrth dogfennaeth i dogfennaeth arall. Felly, a dyna sut ydyn yn ymarferio union yn ein gweledoliadaeth
o'r dychmygu y llythrennau a'r geriau ac mae'r ymarferiad hwn yn ein cynorthwyo ni pan ydyn ni'n siarad i dychmygu y llythrennau tu flaen o'n gwmpas ni ac mae'r hyn yn cynorthwyo i wneud yr siarad neu y llyfariad o'r brawddegau ac hefyd yr ymadrodd yn fwy rhugl, yn fwy cyflym, yn fwy ysmwyth, yn fwy cysurus ac yn pleserus i rando arno. Felly, mae'r chwaraead dwi'n eisiau i cyflwyno fan yma'r yn hynod o debygol, ond yn ytrach nag dim ond i edrych ar y dogfennaethu yn ein defnyddiad i mewn yn yr amgueddfa dachmygoledig. Rydyn yn defnyddio y mawrygu wydra neu y magnifying glass, y mawrygu wydra i astudio yn fanwl ar y llythrennau i mewn yn y llythrau, i mewn yn y geriau, i mewn yn y brawddegau o'r llythrau neu dogfennaethau hyn. Ac wedyn rydyn yn gallu ymganu y geriau yn fanwl trwy'r edrych trwy'r mawrygu gwydra. Ac dwi'n meddwl mae'r chwaraead hwn yn hynod o cynorthwyol i os ydyn eisiau i gwellhau ein rhugylder neu ysbwythder neu y hyfrydwch yn ein siarad oherwydd rydyn yn gallu ganolbwyntio ar bob un llythrennau i mewn yn yr gair, i mewn yn y brawddeg pan ydyn yn siarad ac felly os ydyn yn cymwyso y gweithrediad hwn sef i dychmygu yn astudio trwy'r mawrygu wydra pob un lythren i mewn yn geriau pan ydyn yn siarad nhw neu llyfaru nhw, dwi'n meddwl mae'r hwn yn gallu cynorthwyo i wneud yr iaith neu llyfariad o pob un gair, pob un frawddeg yn fwy gymwys ac yn fwy eglur. Ac hefyd, mae hwn yn ein cynorthwyo ni i canolbwyntio ar sylwedd ydyn yn eisiau i gyfathrebu neu i droslwyddo i'r gwrandawyr. Oherwydd pan ydyn yn eisiau i rhoi araith, pan ydyn yn sefyll i fyny ac wedyn i drosglwyddo yr araith, os mae'n ein meddyliau yn mynd yn wag, os ydyn yn colli hyder yn siarad, dwi'n meddwl mae'r hwn oherwydd ydyn yn diffygio yn paratoi ar gyfer yr araith hwn i mewn yn ein meddyliau, ydyn yn diffygio yn paratoi y dychmygydau neu'r gweledoliadaethau i mewn yn ein meddyliau ar gyfer yr araith. Achos pan ydyn yn rhoi araith mae angen i ni i dilyn rhyw fath o llwybr lle ydyn yn gallu arwain neu tywys yr gwrandawyr i mewn yn y llwybr o gwybodaeth. Os nad ydyn ni wedi gwneud digon o'r paratoadau ar gyfer hyn yn ein meddyliau ni, felly pan ydyn yn sefyll allan i rhoi araith, felly dyna sut y mae'n ein meddyliau yn mynd yn wag ac ydyn yn colli hyder yn siarad. Felly, os ydyn yn gallu ymarferu hunain i mewn yn yr ymarferiadau hwn o'r defnyddio yr dychmygiad a holl amser i gweledolaethio neu gweledolleddio yr geriau, y lythrennau, enghraifft yn defnyddio rhyw fath o'r erbygiad fel yr mawrygu wydr i astudio yn fanwl ar y lythrennau i mewn yn yr geriau ac wedyn i dychmygu y llwybr, i dychmygu coeden o'r gwybodaeth yn dechrau gyda y pwnc sef yr bon corff o'r coeden ac wedyn i dringo'r i'r cangen gyntaf ac wedyn dyna'r gyntaf rhanbarth o'r araith ac wedyn i dringo i mewn yn yr is-cangenau i manylu anglyn ar y manylion sydd yn bodoli dan yr hanfod ranc o'r rhanbarth hwn i mewn yn yr araith ac wedyn i symud i'r cangen nesaf ac wedyn i disgrifio y cangenau neu is-cangenau oddi wrth y cangen hynny ac wedyn i symud i'r rhanbarthau o'r coeden sef yr cangenau arall i mewn yn y coeden. Felly dyna sut ydyn yn gallu rhoi yr araith sydd yn llawn wybodaeth ac yn bleserus i rando arno. Oherwydd ydyn yn gallu gwneud
paradywydau o'r blaen cyn I rhoi yr araith. Felly dyma'r amcan o'r chwaraeadau solitaire araithio hyn I cynorthwyo I hunain, I ymarfer I hunain I mewn yn yr arferion I paratoi ein meddyliau I siarad I llyfaru yn wyll. Felly, fan yma, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Felly, rydyn ni wedi cyrraedd at y rhanbarth lle rydyn ni'n edrych ar y geiriau y ddydd. Y gyntaf ohonynt yw atgoffail. Atgoffail, os rydyn eisiau I dweud, mae'r hynny yn evocatif o rhywbeth. Mae'r hynny yn atgoffail o rhywbeth. Hefyd, rydyn ni'n gallu defnyddio yr gair arall sydd yn atgoffiadiedig. Mae hynny yn atgoffiadiedig o rhywbeth, atgoffiadiedig. Felly, os rydyn eisiau I cyfer at y Vikings, roedd yr Vikings yn ymysod ar yr pentrefi, rydyn gallu dweud mae y llychyn baganiaid. Llychyn baganiaid. Felly, roedd y gair llychyn a gair ar gyfer y Scandinavia. Felly, rydyn ni'n gallu defnyddio yr llychyn baganiaid oedd yn ymysod ar y pentrefi. Os rydyn eisiau I dweud mae'r hynny yn senio yn catchy, mae'r enw hynny yn catchy, rydyn ni'n gallu dweud mae'r enw hynny yn bachogiedig, Felly, os rydyn ni'n eisiau dweud mae'r hynny yn shocking, mae'r hynny yn echrydus, E-H-R-Y-D-U-S, mae'r hynny yn echrydus, mae hynny yn shocking. Neu, os mae'r hynny yn breathtaking, rydyn ni'n gallu dweud mae'r hynny yn anadl dyniedig. Felly, rydyn ni'n gallu dweud mae'r hynny yn shocking a breathtaking, mae'r hynny yn echrydus ac yn anadl dyniedig. Felly, os rydyn ni'n eisiau dweud mae'r hynny yn awe-inspiring, mae'r hynny yn ergryniedig. That is awe-inspiring, mae'r hynny yn ergryniedig. Os rydyn ni'n eisiau dweud mae'r hynny yn transition I rhywbeth arall, mae'r hynny yn trawssymudiad I rhywbeth arall. Ac hefyd, os rydyn ni'n eisiau dweud rydyn ni'n propel hynny I mewn yn yr awyr, rydyn yn alldaflu rhywbeth I mewn yn yr awyr, rydyn yn alldaflu rhywbeth I mewn yn yr awyr. Felly, os rydyn eisiau dweud mae'r propellers hynny yn gwthio'r llong hynny, rydyn gallu dweud mae'r alldaflenydd neu alldaflenyddion hynny yn gwthio llong yn symud ymlaen, mae'r alldaflenyddion hynny ar llong yn gwthio llong yn symud ymlaen. Ac wedyn, os rydyn eisiau cyfeirio at y beacon o tân, rydyn gallu dweud mae'r tân fodol sydd y beacon o tân. Y beacon sydd yn disglerio yn disgler, neu y beacon sydd yn llosgi yn disgler, a mae'r tân fodol hynny yn llosgi yn disgler. Mae'r pentref hwnnw yn higgledy-piggledy, mae'r pentref hwnnw yn triplydd, draplydd, triplydd, draplydd, higgledy-piggledy, triplydd, draplydd, neu'r rydyn yn gallu defnyddio mae'r village neu pentref hynny yn topsy-turvy, mae'r pentref hwnnw yn stream stram strelach, mae'r pentref hynny yn topsy-turvy, mae'r pentref hynny yn stream stram strelach, neu rydyn gallu dweud mae'r pentref hynny yn chwil-chwel, mae'r pentref hynny yn chwil-chwel, Ech-O-I-L, Ech-O-R-L, chwil-chwel. Felly os rydyn eisiau I dweud mae'r gyrrwr car hynny wedi derbyn ei fine neu penalty, rydyn gallu dweud mae'r gyrrwr y car hynny wedi derbyn ei dirhwy. Felly, os yna eisiau I ffain rhywun ar gyfer torri I mewn yn gyfraith, rydyn gallu dirhwyo rhywun I derbyn y dirhwy ar gyfer yn gyrru rhy gyflym. Felly, os mae gyda ni y concern am rhywbeth, mae gyda ni y dawr o rhywbeth. D-R-O-R. Mae gyda ni y dawr o rhywbeth. Os rydyn eisiau dweud, mae gyda ni y concern ynglyn â'r diogeledd, mae gyda ni y dawr ynglyn â'r diogeledd. Neu rydyn gallu defnyddio y gair didawr hefyd. Mae gyda ni y didawr ynglyn â'r sefyllfa'r o'r diogeledd. Felly, os rydyn yn canfod hynny yn concerning, rydyn yn canfod hynny yn ddorol, D-O-R-O-L. Os rydyn I cyfeirio at yr ysgydau leather, mae'r dyn hwnnw yn gwisgo'r ysgydau lledr, double-L-E-D-R, lledr. Os rydyn eisiau I cyfeirio at prif ladybird, mae'r hwnnw buwch fach gota. Mae'r ladybird buwch fach gota ac mae'r ladybirds bechod bach cota. Dirnad neu dirnadi, to comprehend. He comprehends the text. He comprehends the text. Mae'n un yn dirnadu y destun. Mae'n un yn dirnad y destun.
ac wedyn tunnell. Mae gyda ni y tan o'r preiddfenni. Fan yma, mae gyda ni y tunnell o'r preiddfenni i adeiladu y dau, ac wedyn mae'r gravity yn tynnu y ffrwyth i lawr. Mae'r disgyrchedd yn tynnu y ffrwyth i lawr. Mae'r gravity disgyrchedd yn tynnu y ffrwyth i lawr. Felly os ydym mynd i'r siop, ydym ni'n mynd i'r pryniadu. Ydym ni'n mynd i'r pryniadu. Os ydym mynd i'r siops, ydym mynd i'r pryniadau. Y pryniadau ar yr hewl. Fan yna, y pryniadau imion yn tref. Dwi'n mynd i brynu bethau oddi wrth y pryniadau. Ac wedyn, os ydym eisiau i dweud mae'r hynny yn precedence ar gyfer y gweithrediad hwn, mae'r hynny y blaenoldeb ar gyfer y gweithrediad hwn, ac os ydym eisiau i dweud mae'r hynny beth sydd yn parochial, mae'r hynny beth sydd yn plwyfog, ac wedyn os ydym eisiau dweud mae'r heddlu wedi arrest y dyn hwnnw, mae'r heddlu wedi dalio y dyn hwnnw, mae'r heddlu wedi dalio y dyn hwnnw. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych yn wedi mwynhau ac yn eich darlunod yn defnyddiol. Peidiwch ac anghofio i tanysgrifio ac i gyfrannu ac i hoffi. Tan y tro nesaf, cadwch ansaf ac yn iach a hwyl.